Hamren abirta along pen neli men Sami Ringling Ingtipi, aphrangsi birta arju-ik tha. Adui ahoi aputhak KSA ASDC lapen ahoi chingthur amei atum armu chejeng asai kedeng. Long live, long live. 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 No border cessation. No border cessation. No border cessation. Karbi Anglong ahoi kacharaikom, charaikom lama. Karbi Anglong ahoi charaikom lama. Karbi Anglong alongle state kaprek atum nangpalo, nangpalo netum reke. Karbi Anglong alongle state kaprek atum nangpalo netum reke. Angkang KSA ahoi, KSA ahoi apharman kachesong pangkang lama. Angkang pen KSA ahoi apharman kachesong pangkang lama. KSA long live. Long live, long live. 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 No border cessation. No border cessation. No border cessation. O hem Karbi Anglong. NEC rasta bole. NEC division ase. Karbi Anglongot NEC rasta koribor karone NEC division ase. Kipu ana sa NEC division pen dak kem kem kem. Klem pudak. Pini laso Karbi Anglong along keklem aphan Kampur along sub division do. Halabangso division abang isi Meghalaya along le klem, Delhi along le klem dam pudak. Will the people of Meghalaya accept it? Dei ma latum? Dei, dei. Hala helo dulu kela amai nang. Hala sultan tovar nanghulo lasi neli bonche. Nanghulo le pu. Bonche lo, hala ko pen tovar nanghulo mati. Bonche lo, nanghulo lo. Laso ka ha puta ha. Mane, Manas Mile pen si, pu Shillong pu kecheleng tovar. Kilometer thom nanghulo Karbi Anglong lo. Hala bonche lo, non hala so tovar bang. Cherai detlo, itum si cherai longdetlo. Lasi, laso tovar abang, la NEC no janun, labang ke, dak nangklem longle pu abang itum, pine memorandum toknei pu sini. Toknei. Anpar point dolang dak neli nang. Dak, lason lason tong pu, lason teng. Hala helo. Dol atum. Ani ta kangting lo pusi kani lo, ta ni lo bang. Alam ke lake. Mane itum, thani ko narsing ta jingji. Ta, kethom man, theda rat kun pa ho. Anpar ke neli. Jo neli ke laso tovar alam neli pu mati. Neli laso tovar nangke huro si press atum aphan neli pu. Non ta press note do, press atum aphan pu. Kilo pu ke laso nang hunter ba chokche lake. Pahulong ta nai. Press atum along neli ningje laso tovar nang hunter. Ta neli mes ke ningje pu. Bang, arju dalo. Pen CM kai aphan neli chetong. MP kai aphan neli chetong. Atumi, atumi di. Alam thika ha puri sai lo. Lasi koson ma, la kon la. MP mana pulo la pulo. Lahai border along mana pulo. Chipu, chipu, hala MP mana CM mana pulo. Hala MP na sudah meeting jam nai. Demoralize orang tu. Malas, malas. Ustad. Member council lo thangta interfere dun ke. Amat Chief Minister Meghalaya, Chief Minister Assam, a level lo, isi ke chikroi do, kan? La kam so kam sa abang ke understanding. Ta laso understanding abang ke, lake Secretary level apot Chief Minister abang review det. Ade Chief Minister order. Ta dak pen pressure pinangpo. Ilitum pen ta pressure pinangpo, council pen ta pressure pinangpo, labangso abang. Tani ko nai abang ke pini. HAD minister pudo Sum Ronghang ke hai. HAD. Development Department, Cabinet Minister, ta alangli abang, theta parle ha assembly ta ningje he, ex minister hisap ta abang, halo, Chief Minister hana pupe, Karbi Anglong minister lo. Alangsi adaito arpu dolo. Lahai dolo, dak development aphan, dak border kera aphan, angtong alang higher and bigger authority than the CEM of Karbi Anglong Autonomous Council. HAD minister. Lasi alang abang angbuang hana si purpe. Lapen apar ke MLA atum. Alangtum ke hadak session along raise nangpo. Session along, hadak memorandum thap nai. MLA along hadak kopi pilamo. Pilame hadak to ni MLA along ta laso alam abang session along ningje nai pu. Kopi mo ningje thekthedet session along. Interstate border pulote. Lake state alam lapusi MLA atum adin tilo. Seta MLA atum ta pudam aja. Inut officer si nangthan, neliphan. Non ke retire lo, forest officer. Ha ulang lo, MLA, EM. Doctor Mansing Rongpi, MLA, Rupsing Teron, Council EM, Prodip Rongpi, Council EM, Uping Maslai, hala Council EM lo. Ha, Hawang, visit damlo. Visit damlo, amat kadokave pu pulo, Meghalaya DC, pu Karbi Anglong DC, latum abang pulo itum meeting dolang, itum si meeting doji. MLA atum hadak arlo dodun longle ko. EM atum arlo dodun longle. Lapu ding hak jak tu le pulo. DC atum kachingvai chot meeting alongsi la MLA atum abang dodun long, dodun longle. Neli ladak, neli dukpik neli. Paning dunlai pulo. Nangthan abang ta nangchithelang. Ha, Dhonsing Teron, nangtum chinita, ACF. Pensi retirement along ham sama susi do he. Dhonsing Teron. Forest along. Alang hadak. In present hadak do. Hadak dolo alang ke, halason. Laso posang than thekse. Ni seramen ni lusa, ni pan. Si MLA pulote esar nangpo. Halo, hello, alangtum hello. Alangtum hello, laso abang pu. Dak Karbi Anglong aphan kerai nangji. Kobang. Amat angho chingpu ahi pulote nangchiklo jon pen, dorma chedeng nonglok chot je pahai. Hang lo. Lasi, hala MLA aphan, HAD minister aphan ta, la, pero pone la dak CEM aphan puchot kali, la HAD minister aphan ta kopi pinai, lapen MLA atum aphan ta kopi pinai. La neli suggestion, nangtum pi pelang ni hang sudah, la neli pen, nangtum aphan, itum neli la lam. La nangtum committee hini atum si, hang. Iti ateng pen ilitum alongri adang 10,434 square kilometer labangso alongri chimunsi ta ingbosedet nangji, echak ta luksonsedet nangji, Karbi longri ilitum cheraikom thip nangji adui ahoi pu labangso kemang pen pini ladak ahoi keraikom amei Karbi Lo Charli Asong atum chelangpet pen ahoi kacheraikom amei kachari ponbom aka abisar mate pini amei amaiphu chetong abrap ahoi kachingthur amei along charli ponbom amei phu kongchunbang abidisar pen danglok ilitum along ri kachinghon, ilitum ahavar kachinghon aka abutung atum, Karbi Lo Charli Asong jasemet pini Diphu district pen kevang, Bokolia district pen kevang, West Karbi Anglong district, Hamren angkang pen ahin ahin a-branch pen kevang Karbi Lo Charli Asong along japonbom korte ingjir kethek keding atum pen anparta jasemet Umkhirmi, Vanpung, Mukoilum, Muthade havar along kedo rong kacharipon rong asar atum, ilitum labangso police station pi chelangpet pen aka along chepahemphu ponbom akethek keding atum, ilitum ajutang, ilitum anim kirim ponbom jasemet dak ilitum akhei aphan kacharipon church a-leaders, church akehai atum, ilitum adhorom akuru atum pen danglok pini ahin ahin pen kevang akethek keding, sarpi sarpo nangtum kadokave aphanta neli Karbi Lo Charli Asong abidisar ahin pen ilitum alongri longpat kacheraikom thekji aphan khei kachinghon longri kacheraikom akardom nanglitum kadokave aphanta neli pajir pon-iklo, kardom. Lasi pini ilitum chetheklonglo lason ahoi akesung jasemet dak Umkhirmi, Khaskhasla ahavar lapuchot kali, patumi hetlang ilitum Langkeroi, Tapat, Rongja, Rongpangbong ahavar ta nelitum dam, haladak ta lasonthot akesung nelitum kethekdam long do, laso aphi ako hapu ahin nangthulang damlo pulo tangte. Jasemet Arting, Mukoiram pen danglok Chinthong ahavar, Nihang nangthu nelitum langdam pusitame Nagaland ahoi kedai, lason ason ason ahoi alamthe pen ilitum alongri aphan, ilitum alongle kebihekji mate ahoi nangkepet, lason ahoi kacheraikom thekthe, lason akesung ilitum kethekdam long dolo. Laso apotsi dak ke ilitum Karbi Lo Charli Asong aphan akaprek ilitum kahonde nangji athai ave, Karbi Lo Charli Asong aphan ilitum ning kipi nangji athai ave, Karbi Lo Charli Asong aphan longri cherai dundedet na, khei akesung apor ahut khei along ajat dundedet na pu abang ilitum dak ining kipidam nangji alam ave pusi neli nanglitum athengno pini puthot jai tekang thuji. Athe abangke Karbi Lo Charli Asong 1959 aningkan amahang thekdet pen pini an pusitame asitin akhei kesung angkung along sitame nokbe asonsi kai apor sita khei kacheraikom, longri kacheraikom akachesong along ke Karbi Lo Charli Asong atum kai apor ta aphrangsi si karjap apurkimo do, lapen non kevangjilang arni an sitame khei kesung longri kacheraikom akachesong along Karbi Lo Charli Asong atum dak kai ketame aphrangsi arjap pon thiverji, labangke non nanglitum ahoi kacheraikom asong along kachari pon songja kehaidun ta ning chethe ponnon, lake Karbi Lo Charli Asong atum nanglitum aphan isi alam chak. Lapen puthot laso havar along kedo arat atum ta isi ning chipi pon thipsi keme abangke pini ilitum alongri ahoi ve, ha Khaskhasla mate Umtang aroi pu pen pini abangke ladak ilitum chetheklonglo, penang an ahavar mo het ilitum a-CEM baret ta ningje ponlo dak, Mukoilum athana athengno pen amatsi NEC amen pen Government of Meghalaya atum NEC atovar kebui pon kilometer 68 ba kilometer 11 ba kolang arlo nangchoksi dak pen tovar kebui pon kecheng. Atumi Langkeroi ahavar ta nelitum thekdam longlo, Tapat pen kilometer 6 bak do arlo nangchoksi Langkeroi ahavar an sitame latum tovar nangkebui laso nelitum kethekdam long dolo. Laso along ilitum ning chipisi keme ilitum aning bihek nangne. Abangke laso ahoi kacheraikomji aphan ilitum kachesong, labangke komatne particular isi akhei aphan kelang selep, isi akhei aphan kelang un-e, laso kachesong kali lake. Lake 51 ateng pen Bharat ahongbidhan ilitum a-district kaselam ahut kopima ilitum aphan jakong nangpitekang, kopima adui ahoi nangkasiri pitekang, halaso ahoi kacheraikom thekji aphan isi kachesong lake. Lasi 51 aningkan ilitum a-district amahang kapathek ahut pusitame Karbi longri along Karbi akhei det lapu le kedo kali. Ladak Karbi alokot akaprek kaprek inglong aso tribal atum ta laso ahavar along kedo do. Lasi Karbi pen akaprek inglong aso atum aphan sitame ilitum abang isi alangtum aphan kethak kapaklar nangji ta kenangsot dolang. Lake pini a-rally komatne chomang aphan kelang selep a-rally kali, komatne nangpung tharang aphan kelang le a-rally kali lake. Akhei itum langdam nang, Karbi atum sitame pini Meghalaya Ri Bhoi district pen chenglok Byrnihat kadokave Karbi atum ta kedo do. Lapen Karbi atum sitame itum dak Hojai district chehoilok Kangbura Borbaha ta Karbi dolo. Lapen ke Arunachal, Sonitpur, Kamrup pen danglok penang district along kaprek kaprek district ta Karbi atum ta kedodun do. Sita once Bharat swadhin longdet pen, itum political map chelongdet pen aphi, political boundary dodet pen aphi abangke Karbi atum ta ha Kangbura Borbaha kedodun atum sita ladak ke Karbi Anglong ke chipupelo lake, lake Hojai district, Nagaon district, pusala ta chipulo. Ha Ri Bhoi, Meghalaya along kedo Karbi atum ta thiklo, khei pateng pen itum Karbi sita, a-state pateng pen itum ke Meghalaya state arat penanglo. Lasi social relationship, kachepadong cheparap, chedam chevang, kachehumri kachehalat, lahai abangke ha Meghalaya Karbi atum ta Diphu ta vang, Diphu kedo Karbi Anglong Karbi atum ta ha Arunachal ta kachepadong kacheparap do, hala abangke belek. Social relationship abangke la itum kai nahok kedo pusta chepareng lor la abangke. Lasi dak kedo Chomang punon, akaprek kaprek akhei, Langlu atum aphan punon, Dimasa atum aphan punon, la abangke itum than thek nangji lake. Itum district kelong ahut pensi itum alongri lo, itum havar lo, itum daksi kedo akhei apot laso alongri ke itum cherai pon rapet nangji, laso alongri kapachingthur akam ke itum klem rapet nangji, lapen nangtum ta daksi kedolo daksi reng nangpo, reng rapet nangpo, man pen chipi sepai pen pu alamthe itum, ladak kedo akhei barim atum an, itum kachingki kachethan kachepare nangji, kachipuji seroi nangji abang ta kenang. Lake Umkhirmi akesung kali, a problem kedo ke Umkhirmi lo me, a problem kedo ke Langkeroi lo me sita lake, Langkeroi akesung kali lake Umkhirmi akesung kali lake. Lake Karbi akhei akesung, Karbi alongri akesung penang pusi laso akesung along karjapdun thip nangji, arpu ke Karbi Lo Charli Asong atum do pusi, pini arni along ta, Diphu along kedo Karbi Lo Charli Asong asongja atum ta vang-on, Bokolia along kedo Karbi Lo Charli Asong along kejapon asongja atum ta vang-on, Hamren angkang kedo Karbi Lo Charli Asong along keklem kedam abang atum ta nangtum ta vang-on. Laso kachesong along itum angdi angdong isi pen achar rapet pen chesong nang lake. Laso alamthe pensi pini Karbi Lo Charli Asong nihang anatthu pen sitame lapu itum ta vang pen pini itum ladak achar rapet lo, laso ase angtong, la-an so sa kahai lo kapaleji aphan itum ako puthot bor-i thunang, lapen pini labangso memorandum along kedo alamthe, neli nanglitum athengno jaidet pen laso lo itum Chief Minister along palenang, Karbi Anglong CEM along palenang, itum local MLA along palenang, itum local MP aphan itum laso lo palenang, itum HAD Minister along laso alamthe itum chepon nang, pen laso itum akesung nangkaparapji aphan, itum akesung pen nangkapajokji aphan, sorkar ahin nangkopima keklem, keklem thek, keklem un, laso akam nangkapaklemji aphan itum, alanglitum along ilitum akeso abang chepaklang dam nang. Lapen laso pen aphi, non laso klemdetlo pulotangte, kangton nangji ason alamthe ta ave. Lasi puthot step abang ke itum laso lo pidet pen ako inghong nang, laso inghong. আজি আমি ইয়াত উমখিৰমি অঞ্চলত বিশেষকৈ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা আৰু আহৈ কাচিংথৰ মাই বুলি দুটা সামাজিক সংগঠন লগ হৈ পেলাই border protection rally আমি যৌথভাৱে অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ। কাৰণ বিগত কেইবাবছৰ ধৰি আমি এইটো দেখি আহিছোঁ যে আমাৰ চুবুৰীয়া মেঘালয় ৰাজ্যই বাৰে বাৰে কাৰ্বি আংলং তথা অসম আৰু মেঘালয়ৰ যিটো আন্তঃৰাজ্যিক মানে সীমা, সেই সীমা তেওঁলোকে বাৰে বাৰে উলংঘন কৰা আমি দেখি আহিছোঁ। গতিকে আমাৰ মূল দাবী হ'ল আৰু আমাৰ এই আজি ৰেলীৰ জৰিয়তে আমি অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিজন মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য আৰু HAD minister বা আমাৰ লোকেল MP, তেওঁলোকক আমি জনাই দিব খুজিছোঁ যে আপোনালোকে অসমৰ ভূখণ্ড ৰক্ষা কৰাৰ লগতে 1951 চনত 13 এপ্ৰিলত আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলা গঠন কৰাৰ সময়ত যিটো নটিফিকেশ্যন জাৰি কৰা হৈছিলে আমাৰ বৰ্ডাৰৰ ক্ষেত্ৰত, সেই বৰ্ডাৰ যাতে অলপো ইফাল সিফাল নহয়, তাৰ কাৰণে আমি আজি এই ৰেলী অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ। আমাৰ সীমাটো ঠিক ঠাক থাকিব লাগে, according to 1951 13 April government notification। আৰু আমাৰ দ্বিতীয় দাবীটো হ'ল যে আমাৰ কাৰ্বি আংলং তথা অসম আৰু মেঘালয়ৰ যিটো সীমা, সেই সীমাটো সুৰক্ষিত কৰিবৰ কাৰণে একজেক্ট যিটো বৰ্ডাৰ লাইন, উমটাং ৰিভাৰ বুলি আছে আমাৰ খাচখাছলাৰ ওচৰত। গতিকে খাচখাছলাত 2020 চনত অসম চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰাও Border Protection and Development Department, Government of Assam, 12 June 2020ত এটা নটিচ, তেওঁলোকে নটিফিকেশ্যন উলিয়াইছে যে খাচখাছলাত মানে পুলিচ ষ্টেচন তেওঁলোকে বনাব লাগে। গতিকে একৰ্ডিং টু অসম চৰকাৰৰ সেইটো মানে নটিফিকেশ্যনৰ আধাৰত তেওঁলোকে খাচখাছলাত অতি সোনকালে মানে বৰ্ডাৰ পুলিচ, কি বৰ্ডাৰত পুলিচ ষ্টেচন তেওঁলোকে বনাব লাগে। আৰু আমাৰ তৃতীয় দাবী হ'ল মুক্ৰত border police outpost তেওঁলোকে বনাব লাগিব। আৰু ইয়াত ডাঙৰ এটা সমস্যা হৈছে কি মেঘালয়ৰ মানে ভোটাৰ লিষ্টত আমাৰ অসম তথা কাৰ্বি আংলঙৰ ভোটাৰসকলৰ নাম মেঘালয় ভোটাৰ লিষ্টতো তেওঁলোকে নাম থকা তেনেকুৱা বহুত শুনা পাইছোঁ। গতিকে both the state গভৰ্ণমেণ্টক আমি এইটো অনুৰোধ কৰিব খোজোঁ যে তেওঁলোকে State Election Commission of Meghalaya আৰু অসমৰ যিটো মানে ৰাজ্যিক নিৰ্বাচনী আয়োগ, যৌথভাৱে তেওঁলোকে jointly voter verification তেওঁলোকে কৰিব লাগিব। আৰু আমি ক'ব খুজিছোঁ যে বৰ্ডাৰ পিলাৰ, তাৰ পাছত border entry gate, তেওঁলোকে মেঘালয় আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো মূল সীমা খাটখাছলা, তেওঁলোকে border entry gate তেওঁলোকে বনাব লাগিব। আৰু ইয়াৰ পিছত আমি অসম চৰকাৰ তথা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক দাবী কৰিব খুজিছোঁ যে ইতিমধ্যে অসম চৰকাৰে যিটো শিক্ষা আইন আনিছে, তেওঁলোকে কৈছে যে আমাৰ ৰাইজক তেওঁলোকে স্কুল বা কলেজ মানে নতুনকৈ খোলাৰ তেওঁলোকে অনুমতি প্ৰদান মানে নকৰাৰ সিদ্ধান্ত লোৱা বুলি তেওঁলোকে জনাইছে। গতিকে ইয়াত তেওঁলোকে কৈছে যে on need basis, য'ত প্ৰয়োজন হয় তাত প্ৰয়োজন হ'লে চৰকাৰে স্কুল বা কলেজ বনাই দিব, তেওঁলোকে এই কথাটো কৈছে। গতিকে উমখিৰমি 70 kilometre, square kilometre এলেকাত কোনো মানে ইয়াত প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজ হাই স্কুল নাই, কোনো এখন স্কুল নাই, কোনো হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী ক'তো নাই। গতিকে আমি অসম চৰকাৰ তথা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক দাবী জনাইছোঁ যে তেওঁলোকে অতি সোনকালে উমখিৰমিত উচ্চ শিক্ষা এটা অনুষ্ঠান, higher secondary, minimum higher secondary school তেওঁলোকে চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা নিজাববীয়াকৈ ইয়াত বনাব লাগিব, তাৰ দাবী আমি উত্থাপন কৰিছোঁ। ইয়াৰ লগতে ইয়াত primary health centre অতিকে জৰুৰী হৈছে, কাৰণ প্ৰায় 200 কিলোমিটাৰ আমাৰ উমখিৰমি তথা জিৰিকিন্দেঙৰ ৰাইজে প্ৰায় 200 কিলোমিটাৰ গ'লেহে তেওঁলোকে ডিফু মানে চিভিল হস্পিটেল বা ডিফু মেডিকেল কলেজ গৈ পায়। গতিকে ৰাস্তাৰ যি অৱস্থা, গতিকে ইয়াৰ মানুহখিনিয়ে আমাক কৈছে যে কাৰোবাৰ যদি বেমাৰ হয়, তেওঁলোকৰ একমাত্ৰ ভৰসা ঈশ্বৰৰ ওপৰত। ঈশ্বৰে বচালে বাচিব, ঈশ্বৰে যদি হেৰি হয়, তেতিয়াহ'লে এইটো বাচাৰ তেনেকুৱা চান্স নাই। গতিকে ওচৰত তেনেকুৱা কোনো মেডিকেল ফেচিলিটি নাই। গতিকে ইয়াত তেওঁলোকে মেডিকেল মানে অতি সোনকালে বনাব লাগিব আৰু আমাৰ সীমান্তৱৰ্তী এলেকাত থকা মানুহখিনিক সুৰক্ষিত কৰিবৰ কাৰণে গভৰ্ণমেণ্টৰ যিখিনি ডেভেলপমেণ্টেল স্কিম, খোৱা পানীৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, কাৰেণ্টৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, এই গোটেই ডেভেলপমেণ্টেল স্কিমবিলাক তেওঁলোকে ইয়াত বনাব লাগিব। আৰু আজি আমি দাবী উত্থাপন কৰিছোঁ আৰু এই দাবীবিলাক আমি অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াক স্মাৰক পত্ৰ আমি দিম। আৰু ইয়াৰ পিছত আমি এমাহমান ৰ'ম, তাৰ পাছতো যদি কোনো ফলপ্ৰসূ তেনেকুৱা যদি আমি ৰিজাল্ট নাপাওঁ, তেতিয়াহ'লে ইয়াৰ পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত আমি অধিক জোৰদাৰ আন্দোলন কিন্তু গঢ়ি তুলিম। ঠিক আছে। 1951 Assam and Karbi Anglong partition of government, 1951. এই নটিফিকেশ্যন মতে, এতিয়া আমি ইয়াৰ বৰ্ডাৰ ৰাইজ যিটো আমি দেখিছোঁ যে বৰ্ডাৰ এনক্ৰ'চমেণ্টৰ বিষয়, মেঘালয়ৰ পৰা আমাৰ সীমা 8 কিলোমিটাৰ পাৰ কৰি আহিছে। গতিকে যিমান ডেভেলপমেণ্ট যিটো আছে, A to Z মেঘালয়ৰ পৰাহে মানে আমাৰ 8 কিলোমিটাৰৰ ভিতৰত সিহঁতে ডেভেলপমেণ্টৰ বিষয়ে সিহঁতে A to Z কাম কৰি আহিছে। গতিকে আমাৰ কাৰ্বি আংলং কাউন্সিল আৰু আছাম যিটো গভৰ্ণমেণ্ট, এই বৰ্ডাৰৰ বিষয় একো মানে ৰেছপনচিবল নাই। সেই গতিকে আমাৰ যিটো বৰ্ডাৰ এৰিয়াছ, মানে five polling station, আমি দেখিছোঁ যে আমাৰ সীমাটো মেঘালয়খিনি মানে অকুপাইড হৈ আছে। প্ৰত্যেক দিনে আমাৰ যাৰ সম্পত্তি যিটো আছে, কাৰ্বি আংলং যিটো সম্পত্তি আছে, এই সম্পত্তি প্ৰত্যেক দিনে মেঘালয়খিনিহে বস্তু বাহিনী লৈ গৈছে। গতিকে যিমানটা ডেভেলপমেণ্ট যিটো আছে, চব A to Z। আৰু যিটো আমাৰ পিছেৰৰ প্ৰথমত আমাৰ অসমৰ পৰা পলিং ষ্টেচন ৰাখিছে, এই পলিং ষ্টেচনটো মেঘালয় বৰ্ডাৰ পৰা আহি ভাঙি এতিয়া মানে মোলাবেৰত এতিয়া ৰাখি থৈ গৈছে। এই মোলাবেৰত এতিয়া আমাৰ কাৰ্বি ৰাইজহঁতে অকল 30 ভোটাৰ্ছহে আছে। বাকী চব মেঘালয়া বা খাচিয়াকেইটাহে, out of 888 vote something আছে। গতিকে এই আমাৰ কাৰ্বি আংলং যিটো আমাৰ অসমৰ যিটো ভোটাৰ্ছটো মেঘালয়খিনিহে লৈ আছে। যিমানখিনি ভোটাৰ ID বা এপিক আমাৰ কাৰ্বি আংলং সীমা উমটাংলৈকে, কিন্তু উমটাঙৰ পৰা 8 কিলোমিটাৰ পাৰ কৰি ভোটাৰ ID বা এপিক সিহঁতে বনাই লৈছে। গতিকে আমি যিটো মিটিং পাতিছে, জইণ্টলি KSA আৰু AKA Ahoi Kachingthur Amei, যিটো 2019 আমাৰ কাৰ্বি আংলং টিম, ছাৰ তুলিৰাম ৰংহাং আৰু MP sir Haren সিং বে, তাৰপিছত এই SAD minister সিহঁতে আহি পেলাই আমাক ৰাইজসকল জবান কৰিছে যে এই খাটকাছলা পলিং ষ্টেচন দিয়া কথা আছে আৰু মুক্ৰ' BOP দিয়া কথা আছে, কিন্তু আজিলৈকে সেই ডেভেলপমেণ্টটো আমাৰ ৰাইজ ওচৰত সেই ডেভেলপমেণ্টটো আজিলৈকে আমি দেখা নাই। গতিকে এই চেণ্টিমেণ্ট আমি ৰাইজ five polling station মিলি কৰি পেলাই আমি এই সভাটো পাতিছোঁ। আপোনালোকে কাউন্সিল ফালৰ কাৰণে কি আহ্বান জনাব? কাউন্সিল কমাত বেছি গতিকে আমাৰ কাউন্সিল নেক্সট 2021 election, এই আমাৰ পলিং ষ্টেচন, চাৰিটা পলিং ষ্টেচনটো আমি যেতিয়া নেকি সিহঁতে ডেভেলপমেণ্ট নিদিয়ে আৰু এই দুটা বৰ্ডাৰৰ বিষয়, পিলাৰ হ'ব লাগে, পুলিচ ষ্টেচন থানাত খাটকাছলা হ'ব লাগে, BOP Mukroh হ'ব লাগে। যদি নহয়, 2021 ইলেকশ্যন আমি বয়কট নকৰে, কিন্তু আমি ভোট নিদিম বুলি আমাৰ পলিং ষ্টেচন এইটো দাবী কৰিছোঁ। ইয়াত আজি KSA আৰু Ahoi Kachingthur Asong Amei, তেখেতসকলেহে অৰ্গেনাইজ কৰিছে। তো তেখেতসকলে এতিয়া শপত গ্ৰহণ কৰিলে যে অসম চৰকাৰে সমস্যা, বৰ্ডাৰ সীমা সমস্যাটো যদি সমাধান নকৰে, তেতিয়াহ'লে তেখেতসকলে জোৰদাৰ আন্দোলন, মানে, আৰম্ভ কৰিব। আজি আন্দোলন হিচাপে নহয়, আজি গোটেই ৰাইজে গোট খাই পেলাই ইয়াৰ ওপৰত, বৰ্ডাৰ সমস্যাৰ ওপৰত তেখেতসকলে আলাপ আলোচনা কৰিছে। আৰু এই সন্দৰ্ভত মোকো আমন্ত্ৰণ জনালে, সেইকাৰণে মই এক্স CM Karbi Anglong autonomous council হিচাপে ইয়াত উপস্থিত হৈছোঁ। আমি, মোৰ নিজৰ পাৰ্টি আছে, মোৰ নিজৰ পাৰ্টিৰ কথা ইয়াত আমি আজি ক'ব পৰা নাই, কিন্তু নক'লো, কাৰণ ইয়াত পাৰ্টিৰ কথা নহয়। কিন্তু ASDCৰ তৰফৰ পৰাও মই নিজে চিফ মিনিষ্টাৰে আমন্ত্ৰণ কৰা, এৰেঞ্জ কৰা ইণ্টাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট বৰ্ডাৰৰ ওপৰত আলোচনাত গুৱাহাটীত মই গৈছিলোঁ। তেতিয়া চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা, আকৌ বিভিন্ন দলৰ তৰফৰ পৰা তেতিয়া কৈছিলে বোলে বৰ্ডাৰ সমস্যা যদি সমাধান হ'ব লাগে, তেতিয়াহ'লে হাইকোৰ্টত কেছ দিব, PIL। কিন্তু মই সেইদিনা মই নামানিলোঁ। চিফ মিনিষ্টাৰ ছাৰক মই ক'লোঁ যে কেছ দিয়া প্ৰশ্ন নুঠে ইয়াত, দৰকাৰ নাই। আপুনি নিজেই মানে চিফ মিনিষ্টাৰ, আপোনাৰ ক্ষমতা আছে, আপোনাৰ টকা আছে, আপোনাৰ পুলিচ আছে। গতিকে কোনোবা এজনে ইয়াত ইলিগেলি যদি সোমাই বহে, তেতিয়াহ'লে আপুনি আপোনাৰ মানুহক কৈ পেলাই খেদাব পাৰে। সেইদিনা কাৰ্বি আংলঙৰ CMও আছিলে, MPও আছিলে। তেখেতসকলক মই কৈছোঁ, আপোনালোকে জইণ্টলি লগ লাগি পেলাই কাৰ্বি আংলং autonomous council, BJP government, অসমৰো BJP government, গতিকে সেই দুটা গভৰ্ণমেণ্ট লগ লাগি পেলাই যিমান ইলিগেল এনক্ৰ'চাৰ আছে, এইটো নাগালেণ্ড বৰ্ডাৰ হওক, মেঘালয় বৰ্ডাৰ হওক, আপোনালোকে বাহিৰ কৰিব লাগে। সেইটো মোৰ ডিমাণ্ড। সেইটো চিফ মিনিষ্টাৰ ছাৰক face to face মিটিঙত মই দাবী কৰিছোঁ। আৰু মই তেখেতক কৈছিলোঁ যে এইটোতো আজি নতুন কথা নহয়, বহুত দিনৰ কথা। কংগ্ৰেছেও এইটোতো সমাধান নকৰিলে। এতিয়া আপোনালোকে আকৌ চেণ্টাৰত ইয়াত চব লগ লগাই পেলাই 7 বছৰ শাসন কৰিলে, এতিয়া আপোনালোকে চেণ্টাৰক কৈ পেলাই কি ধৰণে চলিউশ্যনটো লৈ নিব পাৰে আপুনি কৰক আৰু পইচা দিয়ক। কাউন্সিলত inter state border development department নাই, এই চৰকাৰৰ হাততহে আছে, ষ্টেট চৰকাৰৰ হাতত। তাৰ পৰা আপোনালোকে বৰ্ডাৰ ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে সেইটো কৰে। আৰু পুলিচবিলাক লজিষ্টিক ছাপৰ্ট নিদিলে BOP থাকিলেও নহ'ব। গতিকে BOP ষ্ট্ৰেংথেন কৰিব লাগে, ছফিষ্টিকেটেড ৱেপন দিব লাগে, মেন পাৱাৰ বঢ়াব লাগে, গাড়ী দিব লাগিব। ৰাস্তা নহ'লেতো খোজকাঢ়িতো খেদিব নোৱাৰে, ৰাস্তা বনাই দিব লাগিব। সেই সকলো কথা মই নিজে তাত ডিমাণ্ড কৰিলোঁ। চৰকাৰে যদি পদক্ষেপ নলয়, তেতিয়াহ'লে কেৱল ASDC, কেৱল KSA আৰু Ahoi Kachingthur Amei বুলি নহয়, ASDC নিজেও মানে ফ'ৰ্চফুল, শক্তিশালী এটা আন্দোলন চলাবলৈ বাধ্য হ'ব। লাহে নহয়, ইমানে। Chingrum thulona. Ba me jume.